Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi riyoloi ifatarakka asukkurukeng tenrigangkata mappuji ri sesena Puang Allahu Ta'ala ko sewwae. Nasaba ri lalenna iya wettu mabbarakkaewe engkaki napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala iyawe. Degaga lai yakkattai sangadinna riyona nenniya pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempu'i pakkasiwiatta denre. Nassabari narilolongeng decenna lino amaupakengnge matti ri akhirat, insya Allah. Salawat sukku enrengnge selleng maruddani ipangolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi toripilena Puang Allahu Ta'ala, iya engkae mancaji akkacereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atuo-tuongeng salama'e matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Mammagi-magi nakarena abbaca salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba'ni narilolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum min salatin alayya. Naiya mua tau megae lolongeng syafaat matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu tau engkae mega mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Subuh Jumat kali ini merupakan Jumat terakhir di bulan Zulkaidah. Tepatnya kita berada di tanggal 24 Zulkaidah 1446 Hijriah. Berarti Jumat depan kita akan memasuki bulan Zulhijjah. Tepatnya, kalau tidak salah, Jumat depan itu tanggal 2 Zulhijjah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Bulan Zulhijjah dalam perhitungan kalender Hijriah itu berada pada posisi bulan ke-12. Sama-sama posisinya bulan Desember dalam perhitungan kalender Masehi. Makkedai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbina, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah." Majeppunna addekengenna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna tassitaungnge 12 uleng. Itu ditetapkan Allah setelah menciptakan langit dan bumi. Minha arba'atun hurum. Ri lalenna iyaro 12 uleng, engka natella Puang Allahu Ta'ala ashhurul hurum, Bulan mulia. Empat di antaranya najelaskan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manakah yang termasuk asyhurul hurum itu? Salasun mutawaliyatun. Tellu uleng berurutan, iyare'ga sidappi-dappi. Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Wa Rajab Mudar alladzi baina Jumadi wa Sya'ban. Nagennakengngi eppa, iyanaritu uleng Rajab, iya engkae ri pallawangenna Jumadil Akhir sibawa Sya'ban. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Maka bahasan kita pada subuh kali ini, iyanaritu meloki mapparingerrangi cedde keutamaan 10 hari di awal bulan Zulhijjah. Nasaba engka keterangan pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pole ri pangulutta Ibnu Abbas, toripuriona Puang Allahu Ta'ala. Napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ma min ayyamil amalus salih." Degaga esso rionroi papole amala saleh, pangkaukeng madeceng, fiha ahabbu ilallah, iya maladde senna napoji Puang Allahu Ta'ala, min hadhil ayyam, iyanaritu ri lalenna iya essoe atau ke-10 awal di bulan Zulhijjah. Alebbirenna iro essoe, iro ibadah iyarega pakkasiwiang engkai ipapole, napoji Puang Allahu Ta'ala. Dibanding hari-hari yang lain, wedding sajaji ibadah engkai ipasilennereng iyarega ibadah engkai ipapole, natarima Puang Allahu Ta'ala, napakkeappalang maraja Puang Allahu Ta'ala, tetapi belum tentu napojinna Puang Allahu Ta'ala. Tetapi khusus di 10 awal bulan Zulhijjah itu, lolongengngi jaminang pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri sesena tau engkai papole ibadah, papole pakkasiwiang di 10 awal bulan Zulhijjah itu, lolongengngi jaminang pole ri Nabitta, ahabbu ilallah, napoji Puang Allahu Ta'ala. Makkedai gurutta, narekko iyaro amalae hanya sebatas diterima dan diberikan pahala oleh Allah, itu biasa. Tetapi narekko iyaro ibadah iyarega pakkasiwiang engkae ipasilennereng, napojiwi Puang Allahu Ta'ala, maka itu statusnya lebih tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai sahabat bertanya, qala, "Walal jihadi fi sabilillah." Namotogaro iyaro ibadataro napicauri narekko engkaki berjihad di jalan Allah. Iya. Nasaba dari sekian banyak ibadah ataukah amalan, maka jihadlah yang paling tinggi di hadapan Allah. Maka iyaro sahabat e Tappa iyaro nakkutanang, makkeda namotogaro narekko loki mammusu iyarega loki berjihad, nacau to? Iya. Narekko engkaki makkasiwiang ri lalenna ero 10 awal di bulan Zulhijjah. Makkedai Nabitta, "Walal jihadi fi sabilillah." Namo loki mammusu, namo loki jihad, nacau to? Iya. Hebat topa iyaro pakkasiwiangngero. Matanre topa angka'na iyaro pakkasiwiangnge, narekko engkaki beribadah di 10 awal bulan Zulhijjah. Namo loki mammusu, namo loki berjihad. Illa sangadinna. Iya. Rajulun kharaja binafsihi wa malihi. Sangadinna siddie tau engkai messu ri bolana, lao berjihad di jalan Allah, alena sibawa waramparanna. Jadi alena lao sibawa waramparanna. Nasaba jihad itu ada jihad min nafsi, alena mi lao, de nalao waramparanna. Engka to de nalao alena, tapi waramparanna lao. Iya. Nakkiringeng anre, nakkiringeng perbekalan lao ri tau aga senna berjihad, ataukah nakkiringengngi lao ri Palestina, ya, berjihad dengan hartanya. Dan jihad yang paling tinggi adalah jihad nafsi wa mali, aleta sibawa waramparatta. Summa lam yarji min dzalika bi syai'. Ya, laowi alena, lao towi waramparanna, lalu kemudian dia tidak kembali, mate di medan perang, de'to nalisu waramparanna, maka itu jauh lebih baik, Bapak sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Bahkan di dalam riwayat yang lain dari Imam Ibnu Ahmad bin Hambal, degaga esso kaminang malebbi enrengnge kaminang napoji Puang Allahu Ta'ala yonroi makkasiwiang pada 10 awal bulan Zulhijjah. 10 awal bulan Zulhijjah. Fa'aktsiru fihinna. Maka nelorengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di 10 awal bulan Zulhijjah itu ipegaiwi min tasbih wat tahmidi wat tahlili wat takbiri. Ya. Jadi, yakko yuttamaiwi 10 awal bulan Zulhijjah, nelorengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam barakkuammengngi ipegai tasbita, tahmidta, tahlilta, sibawa takbirta. Ya. Ya, narekko melo ipasipulung, makkedadi bacana, "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar." Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Terkait dengan kemuliaan 10 awal bulan Zulhijjah, Al-Imam Ibnu Katsir di dalam kitab tafsirnya menjelaskan, "Wal fajri wa layalin asyr wasyaf'i wal witr." Ya. Demi waktu fajar, ya, dan demi malam-malam yang ke-10, dan demi hari yang genap, dan demi hari yang ganjil. Ya. Para ulama berbeda pendapat menafsirkan ini. Tetapi pendapat yang paling kuat makkeda, iyaro najello'e aya'e okkoro iyanaritu 10 awal di bulan Zulhijjah. Ya. Berdasarkan hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, al-asyr itu al-adhiyah. Na iya mua hari yang ke-10 itu, iyanaritu 10 awal di bulan Zulhijjah. Ya. Lalu kemudian wasyaf'i, hari yang genap, iyanaritu najello al-yaumun nahar, ya, 10 Zulhijjah. Kemudian wal witr itu, iya najello'i hari ganjil pada hari ke-9 Zulhijjah ataukah hari Arafah. Ya. Sesanna ulamata makkeda, engka jello'i makkeda 10 akhir di bulan Ramadan. Ya. Iro esso malebbi atau kawenni malebbi itu 10 akhir bulan Ramadan. Nasaba iro Nabitta sallallahu alaihi wasallam naanjurkan barakkuammengngi mattonga-tongakki itu di 10, mattonga-tonga makkasiwiang di 10 terakhir Ramadan. Maka iro najello makkeda, "Wal fajri wa layalin asyr," malam-malam yang ke-10 itu adalah 10 terakhir bulan Ramadan. Nasaba Nabitta sendiri massurangngi barakkuammengngi mattonga-tongangngi makkasiwiang. Aga bettuangenna? Nasaba iyaro wettue adalah waktu yang sangat mulia bagi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka to makkeda 10 awal di bulan Muharram, nasaba engkai yaumu Asyura, ya, hari ke-10 bulan Muharram. Ya. Tapi pendapat yang paling kuat makkeda, walayalin asyr yang dimaksud di situ, iyanaritu 10 awal di bulan Zulhijjah. Nasaba sebagian umat Islam passukkui rokong malimana sellengnge itu pada bulan Zulhijjah. Puncaknya di bulan Zulhijjah. Nasaba engkai hari Arafah ataukah hari wukuf di padang Arafah. Nasaba napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Al-hajju Arafah." Na iya haji tongeng-tongengnge engkai ri padang Arafah. Ya. Namoto pura maneng ipapole sininna syiar-syiar haji, puraki mattawwafa, puraki massa'i, puraki masukku ihrammi, tetapi de to sempa melakukan wukuf di padang Arafah, maka pura de nitarima pakkasiwiang hajita ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Sebagian ulama menjelaskan, makkeda magiro wukuf di padang Arafah itu menjadi salah satu rukun ibadah haji, bahkan yang membedakan ibadah haji dengan umrah salah satunya adalah wukuf di padang Arafah. Nasaba makkeda gurutta, nasaba iyaro Arafah purai rijanci ri Puang Allahu Ta'ala. Ri wettunna melo ipancaji neneta Nabi Adam alaihissalam, iparentai malaikat Jibril mala manengngi halusu'na tanae okko lino. Iya. Melo ripancaji rupa tau, melo ipancaji Nabi Adam. Sininna halusu'na tanae yala maneng, tapi siddi bawang halusu'na tanae de'ne yala. Iya. Iyanaro tana maddarari ri Puang Allahu Ta'ala, makkeda, "E Puang, dosa aga, atunangeng aga engka pura upogau, gangkanna meloki pancaji siddi khalifah, meloki pancaji rupa tau, tala maneng sininna halusu'na tanae ko lino, tapi halusu'na bawang tanaku de talai." Makkedai Puang Allahu Ta'ala napodangi ro tanae, "Jangan berkecil hati. Nasaba engka matu pakkasiwianna ana eppona Adam, pura de naassa, narekko de napole lejjakko." Makkedai penjelasanna gurutta, tana engkena massu Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu tanana padang Arafah. Ya. Maka itulah yang menyebabkan calon jamaah haji de'ne tarima pakkasiwiang hajinna atau kade'na assa hajinna narekko de'na pole wukufu ri padang Arafah. Mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian, ya, saudara-saudara se-Islam kita yang mengerjakan haji tahun ini diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mampu melakukan seluruh syiar-syiar manasik haji, sehingga lisu ri kampotta nalolongengngi haji yang mabrur. Al-hajju mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Na iya haji riterimai, degaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko yuttamaiwi 10 awal bulan Zulhijjah. Selain dere naanjurkan Nabitta, ipegewi zikkiritta, ya. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Bahkan Imam Ahmad itu, narekko tamani 10 awal bulan Zulhijjah, itu sudah bertakbir. Ya. Mappammulani mattakabbere. De'na pada di Imam Syafi'i, nanti mulai pada subuh hari ke-9 Zulhijjah ataukah hari Arafah itu, nappaki mattakabbere. Tapi yakko Imam Hambal mappammula hari pertama sampai hari tasyrik itu mattakabbere. Ya. Dianjurkan untuk memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian yang kedua, neloraki mappuasa. Ya. Setidaknya narekko de' nulle 9 hari, mulai hari pertama sampai pada hari ke-9, ya. Setidaknya 2 hari. Yaumut Tarwiyah dengan Yaumu Arafah. Ya. Yako hanya 1 hari, itu dianjurkan pada Yaumu Arafah, pada tanggal 9 Zulhijjah. Ya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Siyamu yauma Arafata ahtasibu alallahi ayyukaffira sanati allati qablahu wallati ba'dahu." Ri sesena tau engkae pasilennereng pakkasiwiang puasa pada hari Arafah ataukah tanggal 9 Zulhijjah, wanganro-nganroangngi ri Puang Allahu Ta'ala. Maladde sennakka marillau ri Puang Allahu Ta'ala. Barakkuammengngi iyaro dosana tau engkae mappuasa ri essero, yaddampengengngi ri Puang Allahu Ta'ala sitaung mappurang laloe sibawa sitaung mangoloe. Iya. Jadi, 1 tahun dosa yang telah kita lakukan, engkai naddampengeng Puang Allahu Ta'ala. Bahkan dosa 1 tahun yang belum kita lakukan. Maka de penjelasanna gurutta, pikku carana naddampengeng Puang Allahu Ta'ala dosata na depa naipugau. Maka de penjelasanna gurutta, nahalangi Puang Allahu Ta'ala, yarega nacagaki Puang Allahu Ta'ala, barakkuammengngi de tu papole dosa, de tu papole adorakang. Ya. 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang, engkai naddampengeng Puang Allahu Ta'ala dosata, narekko engkai ipasilennereng pakkasiwiang puasa Arafah itu, Bapak Ibu sekalian. Makanya, dalam satu riwayat, Nabitta sallallahu alaihi wasallam pada hari wukuf di Padang Arafah, pada tanggal 9 Zulhijjah, pada pelaksanaan haji wada, sipulungi dua tellu sahabat. Lalu kemudian makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iyawe essoewe, mega ladde tau naddampengeng dosana Puang Allahu Ta'ala." Ya. Mega ladde tau yaddampengeng dosana ri Puang Allahu Ta'ala dibanding hari-hari yang lain. Iye essoewe mega ladde tau yaddampengeng dosana ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Makkedai sahabat e pertama, iyaro tau daddampengengngi dosana ri Puang Allahu Ta'ala, iya miga tau engkai sipulung okkoe ri Padang Arafah? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, namoto de nengka sipulung, namoto de nasipulung okko ri Padang Arafah, yaddampengeng to dosana. Iya. Ataukah iyaro tau yaddampengeng dosana ri Puang Allahu Ta'ala, iya miga iya taungngewe engkai melakukan ibadah haji? Makkeda de, namo tahun-tahun berikutnya orang yang melakukan ibadah haji, engka to yaddampengeng dosana ri Puang Allahu Ta'ala. Iya. Makkeda si sahabat e, iya miga yaddampengeng dosana tau engkai wukufu ataukah melakukan ibadah haji, iyaro tau engkai ko kamponna, de ni yaddampengeng ri Puang Allahu Ta'ala. Makkedai Nabitta, de, namoto tau engkai ri kamponna, tau engkai ri Teteaji, tau engkai ri Amparita, tau engkai ri Jakarta, semuanya dia maafkan, dia addampengeng pada dosana ri Puang Allahu Ta'ala. Iya. Iyanaro nasabari Idi tau de'e, iya de'e ne laksanakan ibadah haji, kita itu dianjurkan untuk melakukan puasa Arafah. Barakkuammengngi daddampengengngi dosata Puang Allahu Ta'ala. Pun para ulama, sejak tanggal 1 sampai tanggal 9 Zulhijjah itu dianjurkan untuk memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro wettue mega ladde tau riaddampengeng dosana ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Perbanyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumul hilal," narekko engkaki missengngi, iyarega ritani bulan baru sebagai penanda, makkeda tamani uleng Zulhijjah. Ya. "Wa arada ahadukum ayyaddahi." Na engka niatta, iyarega meloki makkaroba. Ini sebagai peringatan, to meloe makkaroba. Makkeda narekko tamani uleng Zulhijjah, idi meloe berencana makkaroba, "Falyumsik an sya'rihi wa azfarihi." Nakkelorengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam barakkuammengngi aja yolo to maccikkuru, ya, sibawa mattappa kanuku, ya. Jadi, ero meloe makkaroba, ketika memasuki bulan Zulhijjah, ya, diingatkan oleh Nabi, makkeda aja yolo tatappa iluatta, aja yolo takellui bulu-bulutta, aja yolo tatappa i kanukutta. Ya. Nanti setelah hewan kurbannya dipotong, ya, nappa toki mattappa wilua, mattappa kanuku. Itu anjurannya, Bapak Ibu sekalian. Ya. Itu untuk menyamai jamaah haji, ya, menyamai jamaah haji. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi, memperbanyak ibadah, memperbanyak amalan ketika memasuki 10 awal bulan Zulhijjah. Nasaba okkoro maladde senna napoji Puang Allahu Ta'ala narekko engkaki pasilennereng ibadah, iyarega pasilennereng pakkasiwiang ri laleng napurioe Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka paimeng, makkeda iyaro bulan Zulhijjah masuk dalam kategori Ashhurul Hurum, bulan yang dimuliakan Allah. Maka natutui ayatna Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Fala tazlimu fihinna anfusin." Aja laloki nengka gau bawang yaleta narekko engka yuttamai bulan haram itu ataukah bulan yang dimuliakan Allah itu termasuk di bulan Zulhijjah. Ya. Makkedai penjelasanna gurutta, magiro nateaki papole dosa, kendati di bulan-bulan yang lain ataukah di hari-hari yang lain, iyaro itellae dosa, iyaro itellae maksiat, ya. Dilarang, tette ilarang. Tapi magi pale di bulan haram itu, di bulan mulia itu, maladde napatu-patuka barakkuammengngi aja ni pogau. Nasaba magai, napalleppi-leppi dosana Puang Allahu Ta'ala. Pada moi narekko engkaki papole amala madeceng, napalliccung-liccung appalanna Puang Allahu Ta'ala. Tapi narekko engka toki papole dosa iyarega adorakang, napalliccung-liccung to dosana Puang Allahu Ta'ala. Makanya makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Fala tazlimu fihinna anfusin." Ajaki nengka gau bawang aleta. Ya. Makanya, Arab jahiliyah pada dulu, narekko engka naperingatan, makkeda tamani bulan haram itu Ashhurul Hurum, namo pakkadang siakkareng bangkung, yarega siakkareng tombak melo mammusu, naluru engka peringatan maka tama bulan Zulhijjah, maka seketika itu berhenti melakukan peperangan. Ya. Napakalebbii bulan mulia. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling memuliakan bulan Zulhijjah itu adalah peristiwa pengorbanan keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Ada peringatan yarega papparingerrang bagaimana keluarga Nabi Ibrahim berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di Yaumut Tarwiyah itu lolongengi parenta pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala untuk mengorbankan anaknya yang dia cintai, yang dari itu Ismail alaihissalam. Ya. Yako idi kapang lolongeng parenta gerei wijatta, itu pun melalui mimpi tentu. Ya. Ai, makkeda, yang gak lalu miro makkeda, ai, setan mi kapang iwe. Makkutoro sebelumnya Nabi Ibrahim, apakah ini betul dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ataukah pole ri setangnge? Makanya hari ke-8 Zulhijjah itu disebut Yaumut Tarwiyah, esso annawa-nawa, esso appikkiri. Nasaba Nabi Ibrahim pun berpikir, apakah ini mimpi saya pole ri Puang Allahu Ta'ala ataukah pole ri setangnge? Nanti pada malam tanggal 9 Zulhijjah, ipannippi si pema Nabi Ibrahim. Lalu kemudian najeppui nippinna. Makkeda, iye betul-betul pole ri Puang Allahu Ta'ala, tania pole ri setangnge. Maka disebut tanggal 9 Zulhijjah itu Yaumu Arafah, yaumu appejeppu. Nasaba sudah mengerti bahwa ini betul-betul parenta pole ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Makkedai saisanna gurutta, kurban itu sebagai ungkapan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalai deceng, ya, nalai deceng ri wettunna yakkaroban Nabi Ismail, de najaji, nasaba iselei kibasa pole ri suruga. Andai kata jaji iro wettue igere Nabi Ismail, maka idi tomatoae setiap tahun mesti mappassadiaki anak oroane pun untuk dikurbankan, Bapak Ibu sekalian. Tetapi simbol Nabi Ismail itu, Nabi Ismail itu sebagai simbol, makkeda agi-agi ipoji ri lalenna atau tongeng linota iye, untuk membuktikan kecintaan kita, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesti kita korban. De gaga mesti ipoji lennai sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Moni wijatta, moni waramparatta, moni jabatatta, semuanya dikorbankan untuk sebagai bukti ketaatan dan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Pura dena nessa atturuta, enrengnge appojitta lao ri sesena Puang Allah Ta'ala sebelum yappaloang agaga kaminang ipojie ri lalenna purioe Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, maka anniakki yarega mannawa-nawaki untuk melakukan ibadah kurban. Nasaba magai, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-adhiyatu li sahibiha bi kulli sya'ratin hasanah." Na iya appalanna tau engkae pasilennereng itella ibadah kurban itu, tungke-tungke bulu-bulu olokolo engkae nakkarobang nareke Puang Allahu Ta'ala sebagai pahala yarega deceng riolona Puang Allahu Ta'ala. Bettuangenna appalang maraja yarega appalang mega narekko engkaki pasilennereng itella pakkasiwiang karoba, nasaba degaga tau ri wettunna melo makkaroba nareke jolo bulu jumlana bulu-bulu olokolo engkae nakkaroba. Degaga tau mulle rekengngi siaga bulu-bulunna sapinna, siaga bulu-bulunna bembe'na. Bettuangenna onro egana appalang engkae ripassadiangeng ri sesena Puang Allahu Ta'ala bagi orang-orang yang melakukan ibadah kurban, Bapak sekalian. Inilah barangkali bisa saya sampaikan sebagai motivasi yarega papparengngerang untuk menjemput bulan mulia, iyanaritu bulan Zulhijjah, barakkuammengngi iliseri nasaba berbagai amalan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba amalan yang kita lakukan pada saat itu engka maladde senna napoji riolona Puang Allah Ta'ala. Sekian dan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.